6. käik podcasti toob teieni Betsafe. No nii, tervitused taas kõigile rallisõpradele, 6. käigu stuudios ikka Raul Õesser ja Karl Kruda. No võib arvata, et sadades või isegi tuhandetes Eesti kodudes olid šampusid juba vähe sellest, et külma pandud, sealt külmast juba põhimõtteliselt välja võetud, kui kogu siis Sardiinia ralli meie jaoks, meie silme all tükkideks pudenes. Ott Tänakut ja Martin Järvajat tabas siis punktikatse keskel või seal pigem alguses roolivõimu rike, mis tõi kaasa pool spinni ning väga aeglase finišisse roomamise. Esikoha asemel pidime piirduma 5. kohaga, ei tundugi võib-olla kõige hullem, eriti arvestades ka seda, et M-sarja üldliidriks ju ka Tänak tõusis, aga arvestades seda kogu senist rallit oli see ikka päris korralik šokk. Jah, kurbusega peab tõdema, et ei läinud see ralli lõpp nii, nagu me kõik ootasime ja lootsime. Ott ja Martin ikkagi tegid sellel rallil suurepärase töö, teiselt kohalt ikkagi startides reedesel päeval, lõpetades selle päeva siis üsna heal positsioonil, et laupäeva hommikut startida siis nii-öelda nagu tagantpoolt 3. et pärast esimest päeva ta oli ka poodiumil, teise päeva ta ikkagi tegi nii võimsa sõidu, et ta näitas kõikidele tagatulesid 0,26 sekundit kilomeetril äkki teisele kohale, lihtsalt kõik katsed tegi nagu pika puuga puust ja munaseks ette, et sõbrad ja kaaslased, et teil ei ole mingit šanssi ka minu vastu. Ja viimane päev läks ka kõik õigesti õiges suunas, aga siis sellel viimasel katsel tõesti see ikka murdepunkt meie kõigi jaoks isegi, et sellisel juhul selles kaotuses ei pea, ma arvan, ka Ott ja Matt üksinda olema ja Eesti fänne ka Sardiinias päris palju, kes kindlasti toetavad ja nii-öelda mõistavad seda olukorda, aga mis siis ametlikult või täpselt seal juhtus, seda ei tea hetkel ka meiegi, et nii palju kui videodest aru saada oli, et Ott ütles, et midagi on tuksis ja siis tuli see spinn ja kui sa vaatasid, kuidas sa seda rooli väänas ja pärast edasi sõitis, siis see nii-öelda energia, mis sealt läbi rataste tuli kätesse, oli ikkagi päris meeletu ja energia, mida tema pidi rakendama, et seda autot suunata finišisse, oli ka päris meeletu, et ma arvan, et nagu temal endalgi, et finiši lõpus ühtegi sõna selle kohta öelda ei ole ka tegelikult nagu meil siin saates midagi nagu öelda selle kohta. Aga ma korra katkestan sind sellepärast, et praegu on mingisugune info tulnud, me hekseldame selle info siin korra eetriväliselt läbi ja siis oleme kohe tagasi. Nii, oleme nüüd tagasi, väikese 5-minutise pausi siin tegime ja lugesime, mis siis Toyota peainsener Tom Fowler ütles ja ütles siis seda, et see viga võis olla sama asi, mis põhjustas siis Jari-Mati Latvala katkestamise reedel. Jaa, et tingitud või nemad siis ütlesid välja, et nad arvavad või nad kahtlustavad, et need 2 asja võivad olla lingitud, nagu meil olid siin mõned viimased etapid, siis sellel korral siis lingitud selle pealt, et need jupid, mis tulevad, et see ei ole siis majas sees ette ehitatud ja valmistatud, vaid see on outsourcitud või see siis tuleb väljaspoolt Toyota enda tehast ja see batch või see nii-öelda partii neid juppe või roolivõime või midagi seal siis midagi oli kuskil valesti, et Jari-Matil oli ka esimesel päeval sarnased mured ja Tom Fowler arvabki, et siis need 2 asja on ühenduses sellepärast, et need situatsioon oli üsna sarnane. Just, kõike selle ralli kurbust, seda on nagu raske sõnadesse panna, nagu siin kõik osalised põhimõtteliselt on öelnud, isegi Tanis Ordo, kes selle täiesti ootamatu võidu sai, ütles, et no tengo palabras, et ei ole lihtsalt sõnu, aga kui pikemast plaanis nüüd selle peale mõelda, et Tänak ju on välja öelnud, et ta tahab enne Soome rallit uueks aastaks lepingu paika saada, siis raske on nagu arvata, et sellised asjad, järjekordne selline eksimus ei pane nagu Toyotat üha halvemasse olukorda selles mõttes, et kui nad tahavad Tänakut saada, siis M-spordil ei ole selliseid asju väga tihti juhtunud, eriti võrreldes Toyotaga, et see nagu tundub, et jällegi M-spordile mingid trumpkaardid äkki mängiti kätte sellega. Ei oskagi öelda, kuidas see edasi kujuneb või kuidas see siit lõpuni nagu edasi läheb. Kindlasti oleks on mugavam kõik need asjad siin ja praegu ära otsustada sellel suvepuhkusel ja kuidas see siis nüüd siit edasi areneb selles valguses, et selle Toyota, just nagu võib-olla Toyota valguses, et selline väga lihtne viga ja tegelikult nagu viimasel katsel 4 kilomeetrit enne lõppu nii-öelda annab nagu auto alla ja nagu nii kardinaalselt, et sa kaotad ikkagi 2 minutit katse peal.
et see on kindlasti mingi tugevusega faktor ja fakt, mis või noh, kellelegi tuleb kasuks ja kellelegi tuleb kahjuks. Ja kogu selle Toyota uue lepingu teemal, siis see, et see juhtus seal viimasel katsel, see teeb selle eriti emotsionaalseks, eriti valuseks. Oleks see kuskil alguses juhtunud, olekski kohe näiteks selgunud, et ma ei tea, oligi mingi partii viga, et ei olnud otseselt isegi Toyota viga, kuigi Toyota muidugi vastutab selle eest kõige eest, eks ju, siis võib-olla see ei oleks nagu nii kuidagi valus olnud või nii selline emotsionaalne, et see kõik nagu see situatsioon ja kõik need olud, vastav olukord tekitas nagu selle kogu draama eriti veel suuremaks, väga pikk ja keeruline kole lause oli, aga lõpuks kuidagi selle punktini seal jõudsin. Viimasest päevast veel rääkides tegelikult meil oli ju äärmiselt igav päev kokkuvõttes, kui see punktikatse välja jätta. Et need esimesed 3 katset oli ainult mingisugune rehvi säästmine, ainult oli seal Mikkelsen ja Evans, kes võitlesid koha peale. Lõpuks, kusjuures Mikkelsen ju punktikatsega, selle vähem kui 7-kilomeetrise katsega võitiski põhimõtteliselt 7 sekundit tagasi. Evansilt täiesti nagu, ta oli küll kiirem olnud eelmistel katsetel, aga mitte nagu nii palju kiirem, et seda ei osanud keegi oodata, et Mikkelsenilt ka tegelikult väga kõva sõit, aga Mikkelseni ja selle ralli võitjate juurde veel tuleme siin, aga kiirelt võib-olla arutaks läbi, et palju tegelikult juttu tuli nagu sellest täna, et kas kuidagi oleks võimalik seda pühapäeva muuta ikkagi põnevamaks, et meil ei oleks sellist rallipäeva, kus ongi ainult rehvide säästmine, siis kaaspõhja pannakse ainult punktikatsel, et mul endal tekkis nagu selline mõte, et kui olekski näiteks mitte punktikatse, vaid see viimane päev tervikuna annaks neid lisapunkte, äkki see oleks nagu võti, mis muudaks selle viimase päeva põnevamaks. Et punktikatsel ju niikuinii see põnevus ikkagi jääks, sellepärast et vahed on eeldatavalt väiksed ja punktikatsele tulles ja ikkagi punktikatse selles suhtes oma teletootena jääks nagu ka alles. No kindlasti mingid viisid selle jaoks on ja kui ma päris ausalt ütlen, ma olen ise seda aastaid ka oma perekonnaringis arutanud ja seal on täpselt see, et ei viitsi pühapäeval vaatama minna seda kuljetamist just, et keegi ei sõida enam täisgaasiga, et see ei ole enam selline nii-öelda nagu, et kõik on nagu ära otsustatud, et seal siis nagu midagi nagu ei juhtu, et põhimõtteliselt me läheks nagu otsima nagu draamat, aga draama, täna meile pakuti draamat ei kusagilt, vahepeal on see tore ja mida mina olen oma peas mõelnud, mis on väga sarnane sinu teooriale, on see, et tegelikult kuna meil on 3 pikka MM-i päeva, on reedel, laupäev ja pühapäev, siis tegelikult võiks olla minu arvates, mis teeks ka meistrivõistlust ka vähe põnevamaks, aga kellegile raskemaks, kellegile kergemaks, et iga päev on nagu eraldi etapp või ralli, et sa saad päeva võttes, et see, kes võidab päeva, on nagu 10, 9, 8 nagu punktide arvestuselt, et kõik need päevad liidetakse kokku ja siis ralli võitja saab veel lisaks punkte. Et see oleks mingi viis, et sa saad kõikide päevade ees punkte, et kui sul näiteks Jari-Mati Latvalat võtad, kes on nagu kiire, ja esimesed päevad nagu sõitis nagu väga hästi, oleks kuskil heal kohal nagu lõpetanud, oleks punkte saanud ja siis järgmine päev paned nagu välja, et siis nii-öelda tema mõistes ta sai ka mingi punkte või Ogieri mõistes, et temal oleks see kindlasti nagu väga palju kasulikum, aga siis vist hakkakski see tendents võib-olla ühte otsa veel suuremaks minema ja teiseks sõitjad ja kõik nad ise ütlevad, et tegemist on ka mingil määral maratoniga, et sa ei saagi panna hommikust õhtuni punn põhjas, sellepärast, et see ei ole see mäng, see on rallisprint. Mulle tegelikult see mõte ka meeldib, see muudaks nagu rallit veel selle nii-öelda tootena, muudaks nagu põnevamaks selle jälgimist, eks ju, et praegu sul ongi, mõtled, las see reede olla, et kui oled, ma ei tea, tööl või teed midagi muud, et siis sa ei saa jälgida, et pole hullu, et hakkad laupäeval nagu otsast vaatama, aga siis see nagu point reedel ka jälgida muutuks nagu suuremaks, aga seal kindlasti on see tasakaalu leidmise nagu koht, et kui palju sa annad punkte iga päeva eest, kui sa annad, ütleme, et sa annadki 25 punkte ralli võidu eest, kui palju see iga päev väärt oleks, et kas olekski 5, 4, 3, 2, 1 või oleks, ma ei tea, 10 punkti, see 10 oleks ilmselt liiga palju, sest siis saaks nagu aga aastaid tagasi meil jagatigi ainult 10, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, et nagu siis see muudeti F1-ga skaalas, et 25, 18, 15, 12, 10, 8, 6, 4, 2, 1. Et see punktide arv läks suuremaks, sest tegelikult see hakkaski tootma seda tendentsi juurde, et mingid, kui sa võidad etapi, nii-öelda, et see etapi võit on nagu suur väärtus, aga kui sa võidad etapi, sa rebid 7 punktiga kohe eest ära.
teise ja kolmanda kohe vahe on ju 3 punkti. Ja siis see punkti vahe kukub kohe nagu ära väiksemaks, aga see etapi võit on lihtsalt nagu nii magus, et selle peale nagu pingutatakse nagu eriti palju. Aga ma usun, et tegelikult kuskil FIA kontorites ka mingisugused mõtted selle tänase päeva vaatamise peale käima läksid, et ei oleks seda viimase punktikatse draamat olnud, oleks tegelikult olnud ikka täiesti tühi päev, lihtsalt auto järel, see on kommentaator ka kirjutasid, et koha peal nagu ei tahaks olla rallifänn praegu, et kui Ožee sõitiski seal sellise pühapäeva tempoga, et umbes võib-olla mõnikord on piima järel ka kiiremini sõitnud, et seda ei ole nagu tore nagu kellelgi vaadata ei telekast ega koha pealt, ega ka tegelikult võistlejatel endil, siin juba mitu lappi oli siin eriti nukra olemisega, et ei saa midagi teha, et pean punktikatseks rehvi säästma ja mida kõike veel, et Latval oli siuke, kes alguses pani gaasi põhja, tal suva. Latval ütles, et ma olen vana stiili sõitjana, ma natuke viskan Scandinavian flicki ja ma naudin. Ja lõpuks sai punktikatselt punkte ka, nii et 2 tükki vist isegi, nii et ei olnud nagu see rehvi säästmine nii oluline midagi, okei, seal oli ju draamat küll, aga see selleks kiirelt veel Terrine Vill, temalgi oli ju päris korralik draama siin õhus, olid juba siin suurem osa neid sõitjaid oli finišist, viimase katse finišist jõudnud sinna peaaegu 40 kilomeetri kaugusele Service Parki juba, tema endiselt üritas seal oma autot käima lükata finiši alas, et ei saanud siis seda käima. Kiirelt, mis võis see põhjus olla, miks auto ei käivitu, WRC auto ei käivitu siis pärast ralli viimase katse lõppu? Keegi varastas võtmed ära. Kuigi seal ei ole võtmeid, seal on massilüliti, kui sedagi. Aga seal võib ka probleeme jälle olla mitmesuguseid, need võivad olla tingitud pigem seekord, ma arvan, et sellest kuumast ilmast ja see võib olla siis tingitud just selle kütusega ja selle kütuse kütus on kuum, auto jätad seisma, kuskile pargid päikse kätte, see aurustumine, kõik see protsess on lihtsalt siuke, et see võib-olla voolikud ei saa seda hästi nagu kätte ja mootorid on ju nii-öelda üles või nii-öelda serva peale tuunitud, et võib-olla nad lihtsalt ei toimi mingis punktis, et mul on endalgi ette nagu tulnud, et suvalisest kohast lõpetasin ühe katse ära ja nii-öelda auto suri nagu välja, mõtlesin, et ei ole hullu, et ma panen varsti nagu käima tagasi ja nagu tantsid, lõpuks me lükkasime Matuga seda niimoodi, et mõlemal olid jalgade all siuksed villid, sest väljas oligi 40 kraadi sooja, sarnane nagu sardiinile ja sa kasutad viimase energiaga ära, sellepärast et sa ei tohi ju kellegi abi kasutada, kui sa oled katse pealt väljas. Katse peal võib pealtvaataja aidata sind, aga kui sa üle sõidad, siis ei tohi, meeskond ei tohi kilomeetri raadiuses olla, keegi sind aidata ei tohi ja õnneks on reeglis vähemalt selline auk sees, et marshallid või korraldajad võivad aidata sind lükata, kuigi ralli on ka jätnud siukse mulje, et mitte keegi ei tohi aidata, et siis neid sa pead ka päris intensiivselt veenma, et palun pange käed külge ja tulge ja lükake. Ja lõpuks ma saan aru, et Terri sealt minema sai, aga see on tõesti üks valus moment, aga Terrist veel selles mõttes rääkides, Terri on ju meil mees, kes täna sai 31, tal on sünnipäev, kas siis võib-olla Ott võttis hoopis hommikul, ta ütles, et ta ootab sünnipäevakinki oma meeskonna kaaslased Andres Mikkelsenilt, kes tegi siis võimsa sõidu. Mikkelsen ei olnud huvitatud sellest sünnipäevakingi tegemist. Mikkelsen ei olnud väga huvitatud, Terri mõtles, et äkki Mikkelsen annab talle paar oma punkti, küll aga tuli ratsanik valge labusel Ott Tänak, kes ütles, et ei ole hullu, ma annan sulle kõik oma punktid ära. Toyota ütles siis. Tänak ise ilmselt ka ei olnud huvitatud sellest kingituse tegemist. Võib-olla siis Toyota ütles, või Toyota mingi abimeeskond, kes siis valmistab juppe, et arvasid, et võib-olla nüüd oleks õige aeg mingi lüliti kuskilt sisse lükata, et teeme ikka Terrile kingituse. Aga selles valguses me jõuamegi tegelikult oma viimase saate selle juurde, et 3 võitjat ja 3 kaotajat ja ühtedeks võitjateks tulevadki meil siin Hyundai oma terve meeskonnaga, sellepärast, et tulemus ju nende poolt oli ikkagi vapustav. Jah, Soordole võit, Mikkelsenile 3. koht, et Tänaku katkestamise järel ja selle Mikkelseni Evansist möödumise järel see punktikatsega muutus asi kohe nende jaoks päris kenaks. Sordo siis teine ralli võit alles tema karjääri jooksul, 35-aastane mees, väga palju sõitnud, väga kogenud. Eluaegne teine. Jah, ja tema üle nagu selles suhtes on hea meel, et ta kindlasti seda võitu selles suhtes vääris, et ütleme, kui Tänak välja jätta, on ju. Ja, selles mõttes, et tal on 2 võitu, need mõlemad võidud on täpselt sarnase ideoloogiaga. Ta võitis esimese ralli alles 2013, kui ta sõitis Citroen DS3-ga, ta võitis selle siis Saksamaal.
Jari-Mati Latvala Volkswageniga siis oli katkestanud või pani välja või minu meelest ta pani välja nendesse viinapuudesse, siis nendel oli võitlus Terry Newvilliga, kes sõitis siis Ford Fiestas ja M-spordis ja nende see võitlus oli väga hea, aga Terry juhtis seda rallit ja andis ka siis tollel hetkel ära selle liidripositsiooni, kuna ta vist ise eksis ja siis lõpuni välja, ütleme, et viimasel päeval Sordo ikkagi oli mees-mehe võitluses Terriga ja ta seal jäi peale, et ta lõpuks vääris seda, aga ikkagi pudenesid keegi eest ära. Aga nagu just ennist arutasime, et ralli on ka, see on mingis mõttes maraton, et see ei ole nii-öelda ainult üks päev, üks katse ja tuled ja võidad, vaid sa pead ikkagi lõpuni kestma kõik 3 päeva, 300 katsekilomeetrit ja 1000 ülesõitu. Jah, ja Sordol oli see emotsioonide virvarr oli ka nagu päris huvitav, mida jälgida, et ühest küljest tal oli nagu, aru saada, et ta oli nagu kahju tänakust, ta teadis, et ta võib-olla tegelikult ei oleks pidanud seda rallit võitma, samas võit on võit ja selle üle ta oli nagu õnnelik, et see oli nagu selline kummaline olukord, et tegelikult Hyundai'l ju teist korda juba sel hooajal selline punktikatsel võidu võtmine, et ootamatult, et kus see oligi, Neville võitis mis ralli meil? Mehhiko või? Jah. Äkki oli Mehhiko? Argentiina. Argentiinas võitis, Neville võitis Korsika ja Argentiina, äkki oli Korsika üldse? Üks nendest igatahes. Jah, nendest Mehhiko võitis Ogier. Mehhiko võitis Ogier, jah. Et Korsika Argentiina võitis Neville kaks tükki järjest ja seal siis midagi emmal-kummal juhtus. No igatahes see igatahes teine kord see on tõesti Hyundai'l siis sel hooajal niimoodi võit võtta. Teine võitja, Teemu Suninen, teine koht, väga kiire, väga stabiilne sõit lõpuks, see üks väike eksimus seal avapäeval maksis talle natukene sekundeid ja kui tagantjärele vaadata, siis mine tea, äkki maksis isegi ralli võidu. Võib-olla. Et see kunagi muidugi ei tea, mis seal saanud oleks ja kuidas seal sõidetud oleks, aga 13,7 sekundit lõpuks Sordoga see vahe jäi, nii et see, mine tea, mingisugune väike oleks seal on, aga eks Tänak oli nii kiire, et puhta sõiduga keegi talle vastu ei saanud ja Suninenil oleks ka see võit samamoodi tulnud siis selle Tänaku ebaõnne tõttu. Ütleksin selle eelmise faktiks, et see oli Korsikal, kui viimase katsel Ogier või Evans lagunes ära. Aga siinsel puhul Teemu Sunninen oli tõesti, tegi sellel nädalavahetusel suurepärast sõitu ja uue kaardlugejaga koos, kas see on siis meeskonnavahetus, mis aitas pumbata üles ja tegelikult praegu väga hea tundega sinna Soome, ma arvan, nad lähevad ja Eestisse ka siia Rally Estoniale tulevad, aga kui seda vaadata, siis päeva esimeses pooles täna ju ütles ka Teemu ju raadiosse välja, et sorry meeskonna bossid, et mul oli väike tunne, et ma peaksin natukene vajutama, et ärge olge pahased ja eks kunagi ei tea, mis juhtus sellest, kui sa vaatad, mis sõitu tegi täna Andres Mikkelsen, siis Mikkelsen tegi ikkagi võimsa sõidu ja sellelt arvelt ikkagi oleks ju kõik võimalik olnud. Aga kui me ise hakkame ka viimaste katsete tulemusi vaatama, et siis Sordo ju kaotas tegelikult 16 sekundit, et siis et kõik võtsid maha ka. Just. Ja Mikkelseni juurde juba tulla, siis tema meie ralli 3. võitja siis on, esiteks tõusis Evansist mööda seal viimase katsega väga võimsa sõiduga, sai punktikatseid ka maksimumi ja kogu see ralli tegelikult tema puhul niisugune väike rehabilitatsioon, et kui oleme siin saateski teda ikka parajalt materdanud, siis Sardiinias oli ta ikkagi täiesti tasemel mees. Sardiinia talle väga hästi istub, ei ole selle kohta midagi öelda, mees tegi ka suurepärase sõidu sellel etapil, lisaks ka sellele, et ta on autost eemale hoidnud, võib-olla natukene väike frustratsioon ka meeskonna vastu, aga mis talle kindlasti ka tänasel päeval kätte mängiti, võib-olla selle Terri sünnipäevakingi osas ka natukene, et kuna 3 autot, 3 Hyundai'd olid väga kõrgel ja eesotsas, siis ja Newville oli täpselt ka Mikkelseni taga põhimõtteliselt, et siis kui nemad oleks pidanud swappima, et siis see 3. auto nii mõne punkte ei oleks toonud, et Andrea ütles, ma arvan küll hommikul Mikkelsenile, et whatever happens, või ükstapuha, mis juhtub, et sina ei pea üldse gaasi kergitama, mitte üheski kohas, hoia täpselt nii palju, kui torust tuleb ja kui auto jääb sinna, siis lükka jalaga kruusa peale ja lähme eluga edasi. Jah, et tõesti, sellised olid meil siis võitjad, aga kaotajate juurde tuleb ka tulla, Ott Tänakust me oleme juba rääkinud siin päris tükk aega,
Ott Tänak siis kaotaja number 1, kindlasti sellisel hetkel nii valusalt see võit ära anda, oli kindlasti valus, õnneks või kahjuks jääb ta siis MM-sarja üldliidriks, olgu see ka siis seis ette loetud, Tänak 150, Ogier 146, Neville 143, Elvin Evans 78, Teemu Suninen 62, Chris Meek 60, Mikkelsen 56, Sordo 52, Lapp ja Latvala mõlemad 40 ja Lööb 39, et kiirelt selle Soome ralli juurde tulles Ott Tänak peab selle esimesena rajale minema, võrreldes näiteks selle sama Sardiiniaga, kui suur on see tee puhastamise roll Soomes ja mida see võib Tänaku väljavaatele tähendada? Soomes on isegi nii, et kui tuleks õrna vihma ja sabinat, siis läheb isegi paremaks, mida eespool tuled, et siis see kitt muutub taga nii-öelda nagu pehmemaks ja Soomes on väga okei olla esimene, see ei ole üldse küsimus. Vot, ja teine kaotaja Toyota, kõigil või meeskonna liikmetel oli siis lõppkokkuvõttes probleeme, tundus, et Tänak tuleb puhtalt läbi, aga lõpuks ikkagi ei tulnud. Chris Meagil rehvi purunemine õnnetu laupäeval, Jari-Mati Latval siis ka seesama probleem järelikult, mis Tänakut kimbutas, teda kimbutas juba reedel, tuli siis reedel katkestamine, sai küll edasi sõita ja näitas niivõrd-kuivõrd okeid kiirust selle oma stardipositsiooni kohta, aga Toyotal ikkagi see meeskondlikkuse arvestuses see vahe Hyundai'ga läks ikkagi suuremaks, kuigi enne punktikatset oleks see vahe läinud 3 punkti võrra väiksemaks, aga nüüd hoopis 20 punktist sai 44. See on kurb. Siit sellepärast see Toyota siia kaotajate kategooriasse langeb ka, et tegelikult kaotasid kõik sõitjad see ralli. Kes rohkem, kes vähem, Jari ju suutis meil ka auto vahepeal üle katuse keerata. Kusjuures katuse peal jäi see auto, sellest me eile ei rääkinudki, sellepärast et see video vist ei olnud veel väljas, et külje peale ei olnud? Ta oli, lõpuks näidati kuskilt mingisugust stuudiost, näidati seda All Live'is, seda kaamera, või seda rolli. Nagu täisvideot, et ta jäi katuse peale seisma, sellepärast Latvala ja Kardiluga nii läbi olidki, et meid katuse pealt lükkama auto külje peale ja siis rataste peale veel ja siis edasi sõitma, et see oli suhteliselt, see oli sellise järsu koha peal ka veel, nii et sa ei saanud nagu ühel pool üldse lükatagi seda, sa pidid kuidagi tagasi tulema sealt, kus sa üle rullusid ka. Et see oli päris korralik vägitükk, millega nad hakkama said, et Latvalal siis see asi oli ka siis Latvalal veel ju jäi siit nii-öelda kaasa võtta. Ja pärast seda siis oli siis sarnane mure nagu Otil, et rool millegi pärast, see väljasõit oli ka imelik, kui tegelikult vaatasid seda videodest ja kui All Live'ist näitas ka, et kiirendas sirge peale ja Hirvonen ise kommenteeris stuudios just seda olukorda, ütles, et siin on midagi nagu natukene valesti. Et niimoodi ei oleks tohtinud juhtuda, et see oli täpselt selline tunne oli, et nagu JTML-il sai kopp ette ja mõtles, et tavait, ma nüüd keeran metsa ära ja läks otse välja. See kõik on ju see, millest sina oled ka siin saates rääkinud, et see on üks asi, mida nagu rallisõitjad kardavad, et kui sul selline asi tuleb, sul ei ole järsku kontrolli auto üle, mida sa teed? Sa oled kaasreisija. Et sul ilmselt mingil määral äkki mõjutab see, või võib mõjutada enesekindlust, kui sa oled sellise, ütleme, mentaliteediga, keda see võib mõjutada. No jah, ma olen saateväliselt seda vist öelnud, et see on üks asi, mida mina kõige rohkem tõesti kardan rallis, on just need esiratastega juhtuvad mured. Et kui järsku peaks murduma 180 pealt rooli ots mingis väiksest kivist või nagu siin tegelikult Portugalis murdus Gus Greensmithil, et läks hüppesse, sõitis sirge autoga, maandudes juba hüppe peal oli näha, et üks ratas vaatab juba täitsa kõõrdi, et siis kui maandud, et siis tegelikult sul ei olnud ka mitte mingi kontrolli selle asja üle, et siis oledki nagu kaasreisija ja proovid seda päästa võimalikult parimal moel. Et see teebki selles spordis selle, kahepalliga spordi. Just, ja kolmas kaotaja, Citroen. Nende mõlemad sõitjad, siis Ogier Lappi ka ei saa kohe üldse ralliga rahule jääda. Ogier isegi võttis sellest olukorrast tõesti maksimumi, lõpuks sai 4 punkti ja punkti katselt esimese WRC autona startides kusjuures. Ja tegelikult väga hea, et eetriaega sai ka aeglaselt sõites, tolmu ei olnud palju täna näha, kui ta rehvi hoidis esimestel katsetel ja see tõesti, et seda oli naljakas vaadata ka, et kus tuli siis live-kommentaariumist, et mees startis koha pealt niimoodi, et stardisüsteemi nagu midagi ei kasuta, lihtsalt läheb minema nagu stardiks valgusvoori tagant katse peale, et siis see ongi see võib-olla, mis Raul ennem nagu mõtles just selle all, et see pühapäev on nagu nii igav, et kõik mängivad taktikat, aga et igav võib-olla on just nagu kohalikule pealtvaatajale seal, kes seal koha peal on. No ega telekast ei olnud ka eriti põnev jälgida, olgem ausad. No põnev ei ole, aga see taktikaline versioon on seal hea, sest tegelikult ju täna meil toimus võistlusi ikkagi päris tihedad ja tegelikult ikka pakkus meile Newvilli või Mikkelseni ja Evansi kombot ja siin
teises tagumistes klassides JVRC-s oli ka siin pärast esimest katset see vahe ainult 1 sekund. No eks see viimane päev on muidugi siis põnev, kui on vahed väikesed, aga tihtipeale oleme näinud, et need vahed väga väikesed ei ole, et selle eelmise teema juurde tagasi tulles siis mõttekoht on nagu kindlasti, aga Betsafe, meie toetaja, järgmise ralli koefitsiente veel, ma usun, üleval ei ole, aga loeme siin uue kliendi pakkumise ette, tuletame seda teile meelde, kui teed Betsafe'is endale konto ja panustad seejärel vähemalt 10 euro eest, vähemalt koefiga 1,5, siis annab Betsafe omalt poolt sulle 25 eurose tasuta panuse ja nii see saab siis seda panust kasutada kuni 4 kuud järjest, ehk kokku võimalik 100 eurot tasuta panustamisraha endale saada. Läheme kuulajate küsimuste juurde. Teeme nii ja tegelikult Betsafe'ist veel rääkides eilses versioonis, kes pakkus Ott Tänak versus keegi teine rallivõitja, ta oli päris õnnelik vend, ma arvan, kes panustas Oti vastu, sest koef oli ju seal 8. Jah, ma mäletan, kuidas sina ütlesid, et suur summa Oti peale on ju, et 1,05, et kui suure summa pannud, siis saad hea suure summa tagasi ka, aga hea näide selleks, et miks peab arvestama ka riski. Tehnikasport. Just nimelt. Aga kuulajate küsimusi on jällegi palju siin eelmise saate lõpust praeguseni on tulnud nüüd päris palju ja võtame siit mõned sellised lühemad ette. Eduard küsib, miks on sportrooli küljes või ralliauto rooli küljes keskel üleval üks kollane triip, et mis osas sa sõitjat aitama peaks? See on lihtsalt selline märguanne, et kui rool on sirge, et siis tegelikult kui sa lappad seda, kui mingi hetke pealt tuleb süke sektsioon, kus sul on tuba käsi täis, et siis et see rool tagurpidi kätte ei jääks, et kui seal ühtegi märget ei ole, et tegelikult pimedas ruumis ja öösel kõik värgid särgid, et siis see on lihtsalt niisugune abistav joon. Heiki küsib, et kas starti oodates jälgivad sõitjad autodes ka viimase hetkeni seda WRC All Live'i ülekannet näha, kuidas eessõitjatel läheb ja kas teeolud on muutunud või midagi sellist. Et kas ei loo natuke soodsamat olukorda eessõitjatega võrreldes? Kindlasti, aga eessõitjad, need, kes juhivad seda WRC sarja, nemad esimesel päeval peavad esimesena minema rajale ja teisel päeval, selles mõttes see nii mõna roteerub. Kindlasti see mingil määral aitab, aga see päris nii sama lihtne ei ole, et sa sõidad ühelt katselt teisele, et tegelikult sellel rallil ka tuli testima, siis Juho Hänninen, kes isegi Power Stage'ile ei tulnud, ta ütles, et tal ei ole mõtet, et see oli nii katkis, et mul ei ole vaja üldse seda nagu proovida, nad pumpasid nii palju informatsiooni sealt Toyotast välja kui võimalik aga tema ütles, et see ralli oli nagu raske, sellepärast et need ülesõidud ja katsete vahelised hetked olid nagu nii kitsad, et sa ei saanud väga palju isegi autot nagu ümber seadistada, et see läks nagu nii napiks, et siis hakkad nagu hilinema ja aega võtma ja et siis see on nagu, kuidagi läheb sellest rallivormist nagu ühte otsa nagu välja, et seal punktist A punkti B roolis sa nii või naa ei vaata kellegi sõitu, sest sa ei tohi, ja kui sa kohale jõuad, siis sul on vaja rehve vahetada, võib-olla autot ette valmistada, klaasid puhastada, üle kontrollida, et kas kõik asjad kõik on kinni, et see põhja alt vaadata, et kui selles mõttes, et sa pead natukene kõik nagu oma auto eest hoolitsema ka, et tuleb ette ikka neid pikemaid ülesõite, et kus sa vaatad, aga üldjuhul need on võib-olla esimesed super spetsiaalid või asjad, kus on alati rohkem aega jälgida kellegi sõitu, et muidu meeskond, ma usun, et ütleb, kui midagi on. Rait küsib, kuidas on autos lood tolmuga kruusarallidel, tavaautoga kruusa peal lasta on terve auto paksu tolmu täis, ütleb siis Rait, et vaadates seda tolmupilve, siis ei tohiks nagu midagi seal autos hingata olla. Rait, ma ütleksin, et sul on kuskil mingi auk, kui tavaauto on tolmu täis. Ja rallis tuleb ka seda ette, et Sardiinia näiteks siin oli väga siuke liivane ja siuke hästi peene fine tolm, hästi peenikene tolm. Ja see ronib igalt poolt sisse, et mina panin ka kunagi autodesse, ma panin 3-kordsed tihendid ustele lihtsalt sellepärast, et uksed kõiguvad ja see kere nii-öelda nagu mängib, et see on ju, see chassis või see auto kere on juba oma loominguline üks nii-öelda grupp või sellest nii-öelda sõidumugavuses, sellepärast et amordid käivad sinna alla ja kõik need geomeetria, et see auto ikkagi paindub mingist nurgast läbi ja see tolm tuleb kuskilt otsast ikkagi vahepeal sisse, aga üldjuhul ta tuleb alati nendest nurkadest, kus on jäetud teip panemata või mingi auk, et sa oled auto võimalikult kergeks teinud ja kõik võimalikud asjad ära visanud, aga sealt rattakoobastest kuskilt asjadest võivad need alati nagu imitseda. Ja see ei ole kunagi mugav, et seal autos sees tolmu hingata on ikka, ma arvan, et kõikidel ette tunda, seda võib-olla tuleb kõige rohkem ette siis, kui sa lõhud rehvi ära, sõidad, see rehv lõhub auto ära, siis sealt hakkab kõvasti tolmu tulema ja siis ebamugav, ikka õhtu lõpuks olenemata etapist, roof scoopist, igalt poolt, tegelikult tuleb ikka ninast ikka jubedad asju vahepeal välja.
Jah, neid taskureite ilmselt väga vaadata ei tahaks, mis seal pärast nuuskamisest tuleb, aga noh, läheme edasi. Martin küsib sellise lõbusama küsimuse siia lõpetuseks, et huvitav, mis summa peaks välja käima, millised tingimused looma, et näeks näiteks Hayden Paddonit Rally Estonial Eesti meistrivõistlused või EMB 8 veokaga rallit sõitmas, et iseenesest oleks ju päris huvitav ja annaks võistlustele kõvasti vürtsi juurde. Seda kindlasti, aga Hayden Paddon on ikka jube kauge mees, keda võtta ka teiselt poolt maailma otsa. Sellegi poolest ma arvan, et see on kõik nii-öelda läbirääkimiste küsimuse ja küsija suupihta kunagi ju ei lööda avatud käega. Tuleb rahapakiga lihtsalt oimetuks lüüa ja siis kinnise käega, minu paha, kinnise käega. Avatud käega võid saada küll. Vot, ja Jaanal on ka veel siin mitu küsimust, aga võtame need ette järgmises saates ja järgmine saade, kus juures tuleb meil ju päris tüki aja pärast. 1,5 kuu pärast. Aga meil on veel siin paar informatsiooni-kildu. Mina tooksin välja selles Delfi 6. käigus, tõmmati ka 6. käik sisse Eestis sellel mööduval või sellel nädalavahetusel, mis tänasega hakkab lõppema. Sõideti siis Virus Krossi toidukaupade Viru ralli, mille siis võitjaks tuli Georg Kross ja Raigo Mölder WRC autoga, teiseks kohaks jäid siis Valeri Korban mini-WRC vana generatsiooni autoga ja kolmandaks siis Raul Jeets, Andrus Toom Škoda R5-ga ja siis neljandaks Roland Murakas Kalle Adleriga ja ise ehitatud Protoga ja viimase koha või 5. koha siis täitis alles esimene välismaale, või nii-öelda, mitte esimene tegelikult, Valeri on juba minu jaoks suhteliselt eestlane, aga Toomas Kaspertšik, keda siis Urmo Aava aitab ja tegelikult oli põnev võistlus ka seal esivedustes, kus siis Ken Torn, Roland Poom ja võistlesid, aga Roland hakkas suhteliselt varakult alla jääma ja Ken ikkagi võitis ka kindla võidu sealt ära. Ja ütleme, et ma loodan, et see, kes vaatamas käis, nendel oli tore, ma kuulsin ainult palju positiivset tagasisidet sealt. Just, ja võib-olla lõpetuseks üks positiivne noot ka meie enda saate kohta. Üks väga ilus täis on täitunud. Jah, ma ei teagi, kuidas selle presenteerima peaks, Raul. Sina ikkagi saate liider. No, saate liider. No, ühesõnaga vaatasin just, et selle eelmise saatega, siis Sardiinia ralli laupäevase saatega täitus meil kõigi saadete peale kokku ei rohkem ega vähem kui 1 miljon kuulamist. See on täiesti pöörane number. Bravo! Ma ei taha seda uskuda lihtsalt. See tundub nagu liiga palju. Et mul on siis juba küsimus nagu siit eetriväliselt võib-olla, kes ei viitsi enam kuulata, paneb kinni ära ralli jutu, aga kas me oleme kõige kuulatum saade? No Delfi taskus ilmselt küll, jah, et ma ei tea, muidugi kõikide Eesti podcastide kohta mingit statistikat ei ole, aga vähemalt need numbrid, mis meil on Delfi saadetest me oleme kõige Delfi saadetest peaks ikkagi olema, jah, et see ralli ikkagi huvitab Eesti inimesi tohutult endiselt, nii et see on ehtne näide sellest. Aga näiteks, kui sa võtaksid, tehes reklaami juba siis mingile teisele saatele, Mehed ei nuta, on teie saade? On. Palju sellel kuulamisel? No, eks oleneb saatest, ma ei tea, palju sul kokku, ma arvan, et seal kokku võib-olla on rohkem kui 1 miljon, sellepärast, et see saade on lihtsalt pikemalt käinud. Aha. Et meil on siin, mis meil 8, praegu on 32. saade, päris palju juba tegelikult. Meil? Jah, et selle ajaga on, ma arvan, et see keskmine kuulatavus on nagu meil kõrgem ikkagi, Mehed ei nutal on ka seal täitsa okei, et need andmed vist Delfi saadetel on kõigil SoundCloudis täitsa avalikud, et saate minna kaema, keda nagu rohkem huvitab ja kokku lööma sealt neid numbreid, aga tõesti 6. käik on siis 1 miljoni piiri ületan, nii et aitäh kõigile kuulajatele veel kord, see on tõesti suur au. Aitäh, et olete meiega tõesti ja nüüdseks on elu natukene maha rahunenud kõikides mastaapides, nii tuleb siin puhkus rallilainel ka ja Raul siis võtab ühendust nende võitjatega, kes meil on jäänud siia saatesse tulemasse, et see Soome ralliks siis võtame kellegi siia lisaks, et vabandame viivituste pärast. Just, ja võib-olla Soome ralli ajal juba saame siis rääkida sellest, kuidas Ott Tänak on sõlminud uue lepingu järgmiseks või järgmisteks hooaegadeks, nii et jääme ootele, kui teil on küsimusi, siis endiselt aadress 6kaik@delfi.ee, puhkusele ei lähe, ootab teie küsimusi ja siis saame need juba järgmises saates ette võtta, kui jõuame, nii palju kui jõuame siis. Yeah. Nii et head suvepuhkust ja kohtumiseni. Täpselt nii, ja kui enne ei kuule, siis pärast. Just. Kuues käik podcasti tõi teieni Betsafe.